Curiosidades de Alemania. Escaparse de la prisión suele ser un delito penal en muchos países y lo más probable es que se agregue tiempo a la sentencia por intento de fuga. Sin embargo, en Alemania todo funciona diferente, aunque no es el único país en aplicar esa ley. Allí se considera de naturaleza humana querer escapar de la prisión, que se considera una violación del derecho a la libertad. De este modo, la fuga no se penaliza en sí misma mientras no haya otros factores como amenazas, violencia o daños.